Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita masih diberikan taufik hidayah oleh Allah, diberikan kesehatan, umur panjang, bisa hadir di majelis taklim kita. Pelajaran kita masih tentang peperangan Rasulullah, yaitu Perang Uhud. Para tabi'in. Nah, artinya beberapa orang, banyak daripada tabi'in. Nang abah-abah mereka, orang tua mereka itu adalah sahabat Rasulullah. Jadi abahnya sampat menjadi sahabat, cuma anaknya kada sampat batamu Rasulullah. Jadi mereka itu dari sisi kada sampat batamu Rasulullah adalah tabi'in. Tetapi dari sisi lain, karena abahnya sudah terdahulu masuk Islam, maka disebut anak sahabat. Karena ada aja nang tabi'in jua, tapi bukan anak sahabat. Artinya abahnya kada sampat masuk Islam, tapi nang anak masuk Islam, tabi'in jua, tapi bukan anak sahabat. Nah, para tabi'in nang anak sahabat ini banyak itu. Itu rata-rata bakisah kepada murid-muridnya, tabi'it tabi'in, bahwa kami ini dikisahakan oleh abah-abah kami seluruh peperangan-peperangan Rasulullah. Jadi barataan sahabat itu beisian anak, ikam nak ai kada sampat batamu lawan Rasulullah, abah sampat berjuang bersama Rasulullah. Ikam penting untuk tahu kaya apa peperangan-peperangan Rasulullah, terutama apalagi abahnya umpat berperang lawan Rasulullah. Itu dikisahakan serinci mungkin. Ini satu pelajaran jua pulang gasan kita. Jadi walau kada mengalami, tetapi mengetahui dengan terperinci, sehingga mengerti bujur-bujur kaya apa perjuangan abah, perjuangan Rasulullah. Sebagai contoh, misal kaya kita wayahini nah. Kita wayahini ngarannya berada di zaman kemerdekaan. Kita ini sudah berapa tahun ya? 55 tambah 16, 71. Merdeka kita nih mulai tahun 45 ya lah, 71 tahun sudah. Rata-rata kita kada ada nang menemui di sini nih lah, kecuali lebih 71 umur. Itu gin kada ingat lagi jua nang 72 nih kan hanyar umur 2 setahun ya kalo lah. Kecuali ada umur 90 di sini nih. Kita kada tahu kaya apa perjuangan, apalagi sebelum-sebelum itu, mulai zaman Belanda, zaman Jepang, kita kada tahu perjuangan, zamannya kada mendengar kisah daripada orang-orang tua kita, kaya nini kai kita, paling kada abah kita. Lalu ketika kita merasa nang kaya ini sudah merdeka, kita kada tahu sulitnya mendapat kemerdekaan. Lalu kita kada kurang menghargai arti kemerdekaan. Dan itu nang terjadi. Tetapi balain lawan orang nang memahami perjuangan, tahu nikmatnya merdeka, jangan disia-siaakan kemerdekaan ini, diisi. Nah, kaya itu dengan pembangunan. Dan ini salah satu pelajaran penting bagi kita, supaya kita meniru tadi kaya sahabat-sahabat nang terbaik, generasi terbaik itu salah satunya. Ujar-ujar misalnya salah satu daripada tabi'in nang anak sahabat tadi Sayyidina Ali Zainal Abidin, anak daripada Sayyidina Husain. Ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, "Kunna nu'allamu maghaziya Rasulillah kama nu'allamu suratan minal Qur'an." Kami diajarkan oleh ayah-ayah kami setiap peperangan Rasulullah sebagaimana ayah kami mengajarkan kami tiap-tiap surah daripada Al-Quran. Jadi Quran itu kada nang anu, kada nang sapalih dilajaran sapalih kada, saban surahan dilajari sampai hafal, sampai paham, pindah pulang ka surah. Kaya kita kan mulai surah Fatihah, tuntung Fatihah Al-Baqarah, tuntung Al-Baqarah Ali Imran, atau babalik mulai Qul a'udzu birabbin nas mulai di bawah, lalu Qul a'udzu birabbil falaq, lalu Qul huwallah, tarus saja. Kaya itulah kisah demi kisah, dan itu diulang-ulang sampai menguasai banar, mulai perang Badar, perang Uhud, dan lain-lain. Satiap rincian-rinciannya dikisahakan. Gasan napa tadi? Supaya menanamakan jiwa di sini. Kalau urang di sebuah negara, patriotisme ngarannya, rasa perjuangan, rasa memiliki. Dan ini ulun penting maingatakan ini, menyinggung ini di awal-awal pengajian kita, karena ulun merasakan ini kurang. Kita kurang memahami ini, lalu kita mungkin kada pernah, baik orang tuha terhadap anak-anaknya, guru-guru terhadap murid-muridnya. Ulun mancontohakan aja di Kandangan lah, karena nih kita di Kandangan, walaupun nang datang nih bukan hanya Kandangan lah, ada Rantau, Barabai dan lain-lain. Cuma kiasakan aja kena masing-masing. Di Kandangan ini ada jambatannya tuh aja ngarannya jembatan napa? Jembatan di Kandangan dah. Antaludin. Siapa nang tahu Antaludin tuh siapa? Itu pahlawan Kandangan. Situ ada GOS, Gedung Olahraga dan Seni, ngarannya napa? Aluh Idut. Mungkin tatawaan mandangar, rasa lucu ngarannya, kada tahu siapa tuh Aluh Idut, kada tahu. Ka Muhara Wasah sana. Napa jalannya ngarannya? Jalan Bukhari. Siapa itu Panglima Bukhari? Anu, Amuk Hantarukung ya. Kaya apa garang kisah Amuk Hantarukung? Kada tahu anak-anak kita nah, bahwa daerah kita ini daerah perjuangan. Jenderal Haji Hasan Basri itu orang mana? Karang Jawa. Nah, kaya itulah di Rantau tuh banyak jua tokoh-tokohnya, di Barabai, di Nagara, di mana-mana tuh banyak tokoh-tokoh itu. Tetapi kita kehilangan kisah ini. Lalu putus. Nah, ini perbandingan data. Jadi kenapa maka kita mempelajari? Ya mungkin ada sedikit lah di sekolahan belajar, ada Pangeran Diponegoro, ada Imam Bonjol, ya kalau lah ada dan lain-lain. Nah, cuma sebenarnya penting untuk mengetahui kisah-kisah peperangan-peperangan, karena inilah perjuangan orang-orang dahulu nang harus kita tiru dan harus kita lanjutkan. Dan banyak pelajaran-pelajarannya, banyak ilmu nang bermanfaat. Nah, nang sedang kita pelajari ini peperangan Uhud. Itu ada nang menyebutkan, walaupun kada 100% benar, bahwa di dalam peperangan Uhud ini berakhir dengan kekalahan orang Islam. Atau sebenarnya mungkin lebih tepatnya bukan kalah tetapi kada manang. Jadi arti kada kalah tapi kada manang itu kan artinya draw, seri. Sebenarnya jadi mun dipadan kalah ya kada jua kaya itu. Cuma dipadan manang kada jua kaya itu, karena sama-sama bulik. Nang ini bulik ke Madinah, nang ini bulik ke Makkah tanpa ada nang membawa harta rampasan perang, tanpa ada nang menyerah. Kan itu kan berarti kada manang jua lagi tah. Cuma itu satu pelajaran besar bagi orang Islam. Satu pelajaran besar bagi orang Islam, karena ini satu-satunya orang Islam nang kada berhasil meraih kemenangan di dalam peperangan. Nang lainnya manang tarus. Napa pelajarannya nang kita ambil dari kisah Uhud? Yaitu bahwa orang Islam itu di dalam perjuangannya, karena secara umum kan nang ngaran perang, nang ngaran jihad itu bukan hanya dengan pedang, tetapi termasuk nang sedang kita kerjakan saat ini adalah jihad. Kita berjuang memajuakan agama Allah dengan majelis taklim, dengan pendidikan, sekolahan, pesantren, pendidikan di rumah tangga kita masing-masing. Ya Allah, bahkan kita melawan nafsu kita masing-masing, itu daripada al-jihadul akbar. Itu dijanjikan oleh Allah kemenangan. Dan tertulis di dalam Al-Quran, kada bisa dihapus sampai hari kiamat. Ujar Allah, "Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin." Dan sudah pasti, aku berjanji pasti akan menolong orang Islam, orang beriman. Jadi janji Allah itu tetap kada pernah berubah selama-lamanya. Asal kita hakun berjuang bujur-bujur di dalam agama Allah, pasti menang. Nah, lalu dari situ pulang, dengan syarat kita jangan sampai melanggar hukum Allah. Dan jangan peduli Keadaan kita kada memadai. Musuh banyak, kita sadikit, kada apa-apa. Musuh langkap peralatannya, kita kada langkap, kada apa-apa. Karena Allah nang menolong berdasarkan keyakinan kita, akidah kita bahwa la ta'thira li syai'in minal kainat biquwwatihi wala bitab'ihi, nya kada memberi bakas jua. Nang baisian kudrat cuma Allah Ta'ala jua. Jadi kita tahu diri sudah badahulu. Kada nang bila inya banyak tantara menang, itu berarti seakan-akan tantara itu nang maulah menang, Allah nang maulah menang. Ini sakadar usaha ikhtiar. Nah, jadi lalu di dalam bausaha baikhtiar ini nang penting secara syariat jaga hukum Allah. Jangan sampai dilanggar. Jadi ketika Sayyidina Umar mengirim tantara itu penaklukan Persia, itu pesan Sayyidina Umar dikirim surat supaya dibacaakan di hadapan seluruh tantara. Ujar Sayyidina Umar, "Yang aku takutkan bukan musuh-musuh kalian, orang Persia, tetapi yang paling aku takutkan adalah nafsu-nafsu kalian sendiri yang mungkin tidak bisa kalian kendalikan." Karena kalau janji Allah, percaya banar sudah kita pasti menang, jangan takutan. 30.000 Sayyidina Umar mengirim tantara, sementara nang dihadapi 124.000. Kadanya labih 200.000 tantara Persia tu, 200.000 labih. 240.000 kalau kada salah totalnya tah. Saurang 30.000, dan kada kawa kali, hampir 10 kali lipat musuh. Aku aja kada takutan, tambahi ya lagi. Aku kada tahu karena sebenarnya kada memberi bakas jua, Allah Ta'ala jua nang iyanya, dan Allah nang iyanya ini sudah berjanji memenangakan kita. Dan dengan syarat tadi kita jangan melanggar hukum Allah. Maka jagalah, nang paling kalian jaga itu adalah jangan ada satu orang pun dari tantara ini nang mengerjakan maksiat. Nah, itu. Jadi kaya inilah kita jua sampai kita wahini nih, perjuangan kita ini nang paling kita jaga jangan ada kita melanggar hukum Allah. Jangan ada kita maksiat di dalam perjuangan kita ini. Mun handak maksiat keluar aja. Di mana-mana ka situ, ka buncu mana kah. Ya kada mengizinkan maksiat pang, cuma jangan diganggu-ganggu dengan maksiat. Inilah nang menyebabkan kegagalan satu perjuangan. Supaya ikhlas bujur-bujur kita nih, niat kita handak memajukan agama Allah, kadada mencari pribadi napa-apa. Nah, ini salah satu pelajaran besar tadi nang, dan ini cukup sekali ini aja pelajarannya, yaitu Uhud tuh nah. Ketika sebahagian daripada tentara orang Islam itu melanggar larangan Rasulullah. Nah, di tengah perjalanan, lalu Nabi kita bamandak, mulai di Madinah nih. Musuh sudah berkemah di Uhud. Jadi Nabi kita keluar dengan tentaranya sebanyak 1.000 orang. Nah, dan dihabarakan di situ musuh 3.000 orang. Nah, lalu keluarlah Nabi beserta tentara Nabi. Nah, di tengah perjalanan, sesudah keluar kota Madinah, itu bamandakan dahulu, istirahat. Nah, lalu nang pertama dilakukan Nabi adalah mengontrol kembali tentara nang 1.000 nih, karena sudah tapisah, sudah tapisah daripada penduduk Madinah. Nah, jadi pas urangnya berataan nang ada nih tentara nang umpat berperang aja, lalu disuruh Nabi istirahat di tempat, lalu Nabi dengan kudanya bakuliling, berjalan Nabi kita, ka 1.000-nya dipariksai oleh Nabi tunggal ikungan. Nah, itu cara pemimpin tadi tuh, anak buahnya dikontrol berataan. Nah, lalu Nabi di antaranya menemukan ada beberapa orang nang dilihat oleh Nabi bahwa ini kada cukup umur. Nah, diperhatiakan jua pulang, jadi Nabi bilang, "Oh, ini kakanakan banar lagi nah." Lalu dikeluarkan oleh Nabi, disuruh oleh Nabi babulik pulang ke Madinah. Kada diizinakan oleh Nabi umpat berperang. Ada beberapa orang, di antaranya Abdullah ibnu Umar, suruh Nabi babulik, umur mungkin 12 atau 13 tahun hanyar. Di antaranya lagi Usamah bin Zaid, itu masih halus-halus, bakajal jua di tantara, dikaluarakan. Cuma ini satu pelajaran lawan kita, kaya itu kah sahabat bahari tah, balum cukup umur, kada boleh berperang, tapi kahahandakan umpat perang lawan Rasulullah sampai basusup-susup di tangah tantara asal umpat, tapi katahuan Nabi aja, disuruh Nabi bulik. Dan ada beberapa orang, mungkin ampat lima orang nang disuruh Nabi babulik. Dan cuma nang terkenal tadi di antaranya Abdullah ibnu Umar dan Usamah bin Zaid. Kemudian ada lagi seseorang Ansar jua nang disuruh Nabi babulik karena umurnya balum cukup jua, mungkin 13 tahun hanyar umurnya. Tetapi si kakanakan ini malah baucap, "Wahai Rasulullah, ulun memang balum cukup umur, tetapi ulun mempunyai kemampuan nang kawa mengalahkan bahkan tantara pian nang tuha-tuha." Apa ujar Nabi kemampuan ikam? "Ulun paling harat mamanah. Ulun kada pernah meleset kalau mamanah." Ujar Nabi, "Coba pang panah itu." Panahnya dengan beberapa panah, sabuting kada ada nang melesetnya. Ujar Nabi, "Ikam boleh umpat." Nah, jadi kadang-kadang pulang, artinya walau persyaratan dari satu sisi kada mencukupi, tetapi ada kelebihan di bidang lain, itu bisa mendapatkan perkecualian, bisa mendapatkan dispensasi di dalam perjuangan. Anum aja orangnya nah, disuruh maajar sudah, inya bacaan misalnya, disuruh malajari Quran, bacaan baik pada nang tuha. Misal, jadi kada apa-apa itu, napa ini aja kakanakan maka umpat jua maajar di pesantren, ai inya bacaannya baik pada nang tuha. Jangan umur aja nang kita anu, nang penting umur, kada tantu, bisa aja nang anum, ada kelebihan di bidang, bidang itu boleh dimanfaatakan kelebihannya itu di dalam kita memajuakan agama Islam. Lalu ada pulang saikong dikaluarakan Rasulullah jua. Ujarnya, "Ulun memang Rasulullah balum cukup umur dan ulun kada ahli mamanah kaini. Cuma tu nah nang pian izinakan tu inya amun bagulat kalah lawan ulun." Artinya ulun ni bidangnya awak ulun bujur anum tapi ganal awak dan ulun gancang. Coba jar Nabi ikam bagulat badua. Jadi nang ahli panah tadi bagulat lawan nang kada ahli panah, tapi kalah nang ahli panah ini tarabah. Ujar Nabi, ikam boleh jua umpat. Nah, badua itu diizinkan oleh Nabi. Jadi nang satu ahli gulat, kawa mambanting musuh, saterek awaknya, padahal umurnya balum 15 tahun lagi. Nah, itu sebahagian tuh di tengah perjalanan. Nah, kemudian di situlah kan berangkat Nabi kita hari Jumat dari Madinah, lalu bakemah di tengah perjalanan tadi di luar kota Madinah sudah, karena sudah sanja. Lalu malam itu Nabi sembahyang maghrib, sembahyang isya berjamaah dengan 1.000 orang. Menjelang subuh, di situlah tiba-tiba kaluar daripada pasukan Rasulullah sekitar 300 orang babulik ka Madinah, itu dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, kapala munafik. Nah, dan banyak nang terpengaruh, artinya sampat ada nang terpengaruh tuh orang Islam. Cuma ada pulang orang Islam nang lain nang manasihati, akhirnya kada jadi. Jadi tinggal 300 itu ajalah nang mundur. Cuma ini luar biasa pengaruhnya kepada orang Islam tuh, artinya apa, mengganggu, merusak mental orang Islam. Nah, cuma kaya itulah jua nang ngaran orang kafir tuh, apa, orang munafik itu mesti ada di tengah-tengah orang baiman tuh ada. Orang munafik itu akan selalu ada di tengah orang-orang baiman. Jadi tinggal kita aja lagi jangan mudah terpengaruh. Yang pertama, kita jangan pernah masuk jadi orang munafik. Yalah. Artinya begabung jua di tengah-tengah perjuangan orang, cuma kada cucuk tarus hingga handak melawani orang aja. Dan pahabisannya memang bepisah, keluar. Jadi kita jangan sampai jadi musuh di dalam salimut, di dalam satu perjuangan orang Islam. Itu kalakuan orang munafik. Kemudian nang kedua tadi, walau kakaya apa kapandirannya, kakaya apa kalakuannya, jangan kita terpengaruh. Sebagaimana sahabat-sahabat Rasulullah kada terpengaruh. Mereka nang penting kaya apa Rasulullah, umpati Rasulullah. Adapun bubuhan munafik inya babulik, liatakan situ. Nah, jadi sebenarnya di dalam perang Uhud itu cuma 700 orang melawan 3.000 orang. Nah, terjadinya peperangan ini pada hari Sabtu di bulan Syawal, ya kalo lah. Tahun ketiga Hijriah. Nah, lalu Nabi kita mengatur di sini pengaturan peperangan Nabi kita tah. Nabi kita supaya tadi berada di belakang, berada membelakangi Gunung Uhud. Madinah, di situ Gunung Uhud, di muka, di parak Gunung Uhud ini orang kafir nang jumlahnya 3.000. Lalu Nabi manguliling supaya kawa maminggir Gunung Uhud. Nah, jadi lalu bepaling pulang. Jadi sabujurannya Nabi itu menghadapi musuh. Di belakang musuh inilah kota Madinah. Kan jadi baputar modelnya tah. Jadi musuh atau orang kafir itu berada di antara Uhud dan Madinah. Nabi kita maminggir di Gunung Uhud. Napa maka kaitu? Itu ngarannya strategi perangnya Rasulullah. Sehingga musuh itu kada kawa menyerang dari belakang. Bahkan nang ngaran Gunung Uhud tuh kada nang rata kaitu, itu ada model kaya talok kaya itu, sehingga sebelah kanan, sebelah kanan itu masih anu, sebelah kanan itu gunung. Sebelah kanan masih gunung, di belakang gunung, sebelah kanan gunung, kaya itu. Di hadapan musuh. Satu-satunya kosong nang kawa serangan itu sebelah kiri. Nah, lalu Nabi kita melihat di sebelah kiri itu ada gunung. Di situlah Nabi kita menyuruh 50 orang nang ahli panah, nang kebanyakan daripada Ansar itu supaya menguasai gunung itu. Nah, itu strategi Nabi itu. Jadi artinya barataan musuh tu kada kawa menyerang dari kiri, kada kawa karena ada pamanah, dari kanan kada kawa karena tahalat gunung, dari belakang kada kawa karena tahalat gunung. Nah, kaya itu. Jadi nang kawa menyerang dari hadapan aja, dari hadapan tadi tinggal kita bakalahi biasa aja artinya tah. Orang kafir sebenarnya menyiapakan 200 orang nang ahli panah, ahli pedang, ahli tumbak, disiapakan, dipimpin oleh nang paling ahli pulang, nang memilih jenderal perang nang kada pernah terkalahkan seumur hidup, mulai belum Islam sampai kena masuk Islam, sampai kena mati, kada biasa kalah di dalam peperangan, yaitu Al-Khalid ibnul Walid. Itu adalah pemimpin perang terbesar di dalam sepanjang sejarah perang dunia. Bukan hanya di dalam sejarah Islam. Karena kadada seorang jenderal perang nang rekornya itu menyamai Khalid bin Walid. Itu jenderal-jenderal perang wayah ini tuh nang di dunia tuh mempelajari kisah itu mengakui, artinya kami kada sanggup kaya ini. Itu banyak kena kisah peperangan-peperangan, terutama sesudah masuk Islam kena Khalid bin Walid. Jadi pulang boleh dipadan tadi Islam itu pernah kalah sekali, amun dipadahkan kalah tadi atau gagal meraih kemenangan sekali itu ketika melawan Khalid bin Walid. Jadi ini memang manusia istimewa ini. Nang ajaibnya kena Khalid bin Walid ini matinya di atas ranjang. Kada mati di medan perang, menangis sidin. Menangis, kenapa maka aku matinya di sini? Aku handak banar, itulah nasib tuh. Cuman diberi Allah itu hukumnya mati syahid jua tuh karena perjuangannya luar biasa. Amun nang bakas luka ini kada kehitungan lagi di awak nih, cuma itulah tadi tah keistimewaan sudah. Itu hampir peperangan-peperangan besar karena di dalam Islam itu Khalid bin Walid inilah, perang melawan Romawi, perang melawan Persia. Khalid bin Walid ini memimpin 200 tentara pilihan bakuda. Dan dikawani oleh Ikrimah bin Abu Jahal, wakilnya. Nah, lalu dibaginya dua, separuh 100 itu adalah di bawah komando Ikrimah bin Abi Jahal, 100-nya lagi langsung di bawah komando Khalid bin Walid. Memisah daripada tantara nang 3000 tadi, jadi berarti 2800 kurang labih itu tantara bergabung berhadapan lawan orang Islam, lalu nang 100 ini ke sebelah kanan, 100 ke sebelah kiri. Gunanya adalah mencari celah di mana kawa menyerang orang Islam dari samping atau dari belakang untuk menghancurkan. Bendera sudah kita sebutakan semalam di tangan siapa? Bani Abdiddar ngarannya lah. Itu memang suku-suku di Quraisy itu berbagi tugas. Suku-suku Quraisy itu kepala suku-kepala sukunya itu sudah berbagi tugas. Nah, jadi untuk bendera perang itu dipegang oleh Bani Abdiddar. Dan sebagaimana siqayah ngarannya, memberi minuman air Zam-Zam, itu dipegang oleh nang terakhir itu Bani Abdul Muttalib. Dan artinya nang dipegang oleh Abu Talib dahulu, kemudian dilanjutkan oleh Sayyidina Abbas. Ada tugas masing-masing. Sebelum perang itu dipanas-panasi oleh Abu Sufyan, ya Allah, ikam masih tahan aja kah? Amunnya kada tahan memingkuti bandera jurung kalain. Oh, lalu panas Bani Abdiddar. Lalu ujarnya, kami sampai habis barataan, kami kada melapas bendera ini. Dan itu dibuktiakan. Di hari Sabtu terjadilah peperangan. Bahadap-hadapanlah dua pasukan ini. Nabi mengatur pasukan. Bendera Islam itu diserahkan oleh Nabi, walaupun ada beberapa bendera, tetapi nang utamanya, nang pokok dipegang oleh Mus'ab bin Umair. Nang terkenal ini pemuda nang sudah dikenal, insya Allah, Mus'ab bin Umair ini nang diutus Rasulullah untuk utusan pertama, duta pertama orang Islam nang dikirim ke Madinah, malajari agama Islam di Madinah. Nah, nang banyak banar masuk Islam itu Mus'ab bin Umair, pemuda nang pemuda masa kini. Nah, ya Allah, nang langkar banar orangnya eta. Inilah nang memegang bendera. Sementara tadi bendera orang kafir dipegang oleh Bani Abdiddar, itu nang pertama-tama nang paling harat daripada Bani Abdiddar, nang paling jagoan, ngarannya Talhah ibnu Abi Talhah. Kalau Mus'ab itu pakai kuda dan berada di tengah-tengah pasukan. Jadi bendera itu di tengah makalahan, di tengah pasukan supaya aman, karena di antara orang bahari itu bilanya bendera gugur sudah dan kadada nang kawa maangkat, kalah sudah. Jadi mesti dilindungi, di hadapannya banyak tantara, di belakangnya banyak, di kiri banyak, di kanan banyak. Jadi panangahan benderanya. Adapun Talhah ini karena inya jagal. Pertama, inya baunta. Untanya harat banar jua pulang, tinggi, gagah. Kemudian baju besinya meliputi seluruh awak sampai ke kepala, matanya aja nang kelihatan. Lalu inya memingkuti bendera. Dan inya ada baisian pedang nang panjangnya luar biasa. Kada tahu pang ulun. Walhasil, mulai di atas unta tu inya kawa mambunuh urang kaytu. Jadi mun 2 meter ada pang kira-kira pedangnya tu, sampai urang bajalan tu kawa dipanggalnya bulunya sambil di atas unta. Nang di bawah kada sampai kanu inya. Nah, itu ajaibnya pulang tu. Maka inya harat banar mamainakan itu. Jadi rupanya urangnya dasar saterek, ganal, gancang pulang tangannya tu, nang panjang itu tadi sabalah tangan aja, sabalah mingkuti bandera. Kan diriwayatkan itu sampai kalau kada salah itu minimal sambilan itu nang tarluka, bahkan ada nang tarbunuh. Maju pulang, inya kada hakun berada di tangah dilindungi, inya malah pamukaan. Nah, itu nang ngaran Talhah bin Abi Talhah dari Bani Abdiddar. Pamulaan paperangan Uhud ini tarbuka nih, ini nang maju langsung menyerang ke tangah urang Islam. Ujar Nabi, "Siapa malawan itu nah? Siapa lawan itu nah? Siapa nah hakun maju malawan itu?" Sunyi urang Islam berataan. Takutan jua. "Ayo," jar Nabi, "siapa nang maju lawan itu?" Bediam pulang urang Islam nah, rana. Sampai tiga kali Nabi lalu baucap nang manjawab, "Ana ya Rasulullah, ulun wahai Rasulullah nang maju," yaitu Az-Zubair ibnul Awam. Siapa Az-Zubair ibnul Awam? Anak daripada Siti Safiyah. Siti Safiyah itu adalah mamarina oleh Nabi. Jadi sapupu Nabi. Yalah, sapupu sakali lawan Nabi kalau lah, karena Siti Safiyah itu badua bading lawan Abdullah, abah Nabi. Nah, Zubair ibnul Awam inilah nang siap melawan. Lalu gembira Nabi karena melihat bubuhan sidin sakalinya nang wani. Ujar Nabi, sampai Nabi baucap, "Jaka ikam tadi, wahai Zubair, kada siap, maka aku nang maju." Nah, namun kadada nang waninya, itu pulang nampak keberanian Rasulullah. Lalu majulah untuk menghadapi ini tadi. Nah, untuk menghadapi Talha tadi, yaitu Zubair dengan kudanya aja, urang baunta. Hanyar pakaian besi saawakan pulang. Hanyar pedangnya mandua dapa labih. Saurang lawan pedang biasa aja. Nah, lalu bejalan, bekuliling, dikulilinginya untanya ini dengan jarak nang cukup jauh supaya jangan sampai pedang nang liwar panjangnya tadi takuliling. Sampai akhirnya kawa berada di balakang untanya itu tadi. Nah, jadi nang ini pina sibuk manyarang, kada taparhatiakan lagi Zubair. Zubair ibnu Awam ini kuda sidin kawa berada di balakang untanya Talhah tadi. Badiri Zubair itu di atas kuda. Nah, bayangakan, dari atas kudanya itu baluncat kawa naik ke atas unta. Lalu bakalahi di atas untanya tadi sampai gugur badudua. Nah, lalu ketika Zubair ibnul Awam itu berada di atas awak Talhah, lalu aku melihat, ujar Zubair, ada celah, yaitu di antara panutup kapalanya lawan baju besinya itu ada kelihatan gulu, di situlah dimasukakan pedang, matilah Talhah ibnu Abi Talhah tadi. Gugurlah bendera. An saikong mati sudah. An tetapi langsung aja nih menyerang pulang nih nang kakawanannya nih, terutama dari Bani Abdiddar tadi. Nabi di situ baucap. Ini kata-kata Nabi pujian terhadap Zubair. Ujar Nabi, "Inna likulli nabiyyin hawariya wa hawari Zubair." Sesungguhnya bagi tiap-tiap nabi itu ada beisian hawari, dan hawariku sendiri adalah Zubair. Hawari itu adalah orang-orang nang dekat, orang-orang nang membela, mencintai bujur-bujur, sebagaimana ada sembilan orang hawariyin itu nang berkeliling di sisi Nabi Isa alaihissalam, itu ada hawariyun, sahabat utama. Dan hawariku itu adalah Zubair ibnul Awam. Al-Awamnya itu sendiri, abah sidin itu kada sampat masuk Islam, meninggal sebelum Nabi kita diangkat jadi rasul. Ya Allah, ada perang Fijar. Perang Fijar ngarannya, perang nang waktu di Mekah. Nang Nabi kita waktu itu umpat membantu paman-paman sidin menyiapakan tumbak, anak panah, itu ada kisah itu dahulu itu. Bertakbir barataan orang Islam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, melihat kemenangan Zubair tadi. Nang ini sambilan ikung sudah gugur orang Islam, kada ada nang kawa malawan. Dan di situ mulai sudah nampak pertolongan Allah, diberikan kemampuan luar biasa. Kayak kita melihat film napakah kayak itu, nang mulai berdiri di atas kuda, mulai di atas kuda, kawa beluncat kayak itu, kawa naik ke atas unta, ajaib, sampai gugur badudua lalu dibunuh. Lalu imbahnya sudah mati ini pang, langsung aja pulang nang maju daripada Banu Abdiddar, inya kada handak kalau bendera sampai dipegang oleh orang lain. Nah, lalu adingnya ngarannya Abu Syaibah. Nang tadi apa, Talhah ibnu Abi Talhah itu nang paling jagau sudah kalah. Nah, lalu nang kedua ading daripada Talhah ngarannya Abu Syaibah, Utsman bin Abi Talhah sabujurannya. Cuma gelarnya Abu Syaibah. Zubair itu dikapung oleh nang lain. Nah, lalu nang maambil supaya kawa maambil bendera tadi. Nah, jadi ini sambil bakalahi aja Zubair, nah, supaya jangan sampai lagi kawa membunuh nang memegang bendera. Tetapi maju sahabat nang lain, yaitu Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib menghadapi Abu Syaibah. Nah, dua tiga timpasan aja rabah Abu Syaibah. Mati. Timpasannya Sayyidina Hamzah itu mulai di bahu sampai ke pusat. Kaliatan ujar urang tuh gugurnya tangannya itu, dan aku melihat paru-parunya Abu Syaibah. Seram lah kisahnya lah. Cuma kayak itulah keadaannya lah. Ini butulah, ngarannya butulah tuh kepahlawanan orang-orang Islam tuh. Itu nang menggetarkan hati orang-orang kafir. Artinya paraya dilawani orang Islam tuh, kada kawa dilawani. Ini Allah Ta'ala nang manolongi. Nah. Dua sudah gugur lah. Lalu adingnya nang katiga, adingnya nang kadua, ini ading Abu Talha, apa, Talha kalau lah, bin Abi Talha, kemudian Utsman tadi atau Abu Syaibah gelarnya. Lalu nang katiga Abu Sa'ad ngarannya, Ibnu Abi Talha jua pulang nih, dasar batiga baading bujur nah. Itu nang maambil. Sayyidina Hamzah dikapung urang pulang supaya jangan kawa mambunuh. Sayyidina Zubair dikapung urang jua pulang supaya jangan kawa mambunuh. Tahu-tahu dari jarak jauh itu sahabat Nabi jua pulang, Sa'ad bin Abi Waqqas, itu kawa melihat celah, dipanah oleh Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Itu Abu Said tadi dari jauh langsung kana gulu. Tajulur ilat tarabah, mati. Lapas anunya, banderanya. Berapa sudah? Tiga. Ini awal-awal peperangan aja nih ulun bacaakan kisah secara terperinci tadi kisahnya adalah supaya kita rasa melihat ya. Nah, kemudian disambut bendera tadi oleh nang keempat lah, nang keempat. Ngarannya Musafi ibnu Talhah ibnu Abi Talhah. Jadi anaknya Talhah nang gugur pertama tadi nah. Ini tuha orangnya nang Talhah ini tadi nang harat banar ini tadi. Anaknya pun ganal-ganal sudah, lalakian tuha-tuha jua sudah. Gagah-gagah. Nah, anaknya inilah mamarina batiga sudah, abah mati sudah, mamarina badua mati, lalu nang anak nang pangganalnya ini ngarannya Musafi. Musafi ibnu Talhah ibnu Abi Talhah dari Bani Abdiddar. Inilah nang maambil bendera. Dijaga pulang nah, sakalinya dijaga subalah sini, datang dari subalah sini. Nang datang itu adalah Asim ibnu Sabit. Asim ibnu Sabit ini salah satu pahlawan di dalam urang Islam jua. Nah, dan inilah nang datang nang kawa mambunuh, malontar dengan tombak. Lalu kana, lalu mati pulang nang ngaran Musafi tadi. Berapa sudah? Baampat. Lalu nang kalima, ngarannya pulang Kilab ibnu Talhah ibnu Abi Talhah. Ading oleh Musafi. Sama-sama anak Talhah. Lalu nang datang ini adalah mambawa tumbak, ngarannya Talhah jua ibnu Ubaidillah, sahabat Nabi. Inilah nang kawa manumbak di dadanya, matilah nang kalima. Oh, kada, nang kalima ini Zubair ibnul Awam. Nang kaanam itu nang kambali Talhah. Kemudian nang kaanam Jallas ngarannya. Ibnu Talhah jua, dangsanak nang katiga. Anak Talhah nang katiga ngarannya Jallas ibnu Talhah ibnu Abi Talhah. Lalu nang inilah nang dibunuh oleh Talhah ibnu Ubaidillah. Talhah ibnu Ubaidillah ini termasuk daripada 10 nang dijamin surga jua sebagaimana Zubair ibnul Awam. Lalu anam orang. Anaknya Abu Talhah tiga, ngarannya Talhah, Syaibah, Abu Syaibah tadi lawan siapa tadi? Nang katiga Abu Sa'ad. Lalu cucu sidin, anak-anaknya Talhah batiga, baanam. Ini awal-awal peperangan. Itu sudah menunjukakan mengguncang mental, katakutan timbul sudah di dalam hati orang-orang kafir. Hanyar bamula sudah baanam, anam kali gugur bendera. Nah, di waktu nang ini nih sudah mulai takutanan sudah, siapa pulang wani maambil, sama aja lawan manyarahakan umur aja lagi nah. Lalu sampat ranai itu tadi tah. Sampat ranai bendera, barataan bapikir. Nah, pada saat itulah ujar Abu Sufyan, pamimpin perang secara keseluruhan, mereka ini menyerang terus terpusat kepada bendera kita. Coba lihat benderanya, ayo serang jua benderanya. Nah, di situlah nang mulai tersebar peperangan. Jadi asalnya terpusat di sini, lalu tapacah sebahagian menyerang ini, lalu jadilah masing-masing bakalahi di beberapa banyak tempat. Lalu nang katujuh. Ngarannya nang katujuh ini Artah ibnu Syurahbil. Daripada Artah ibnu Syurahbil daripada Bani Abdiddar jua. Cuma ampih bubuhan Talha tadi habis sudah sakaluargaan ini, saparanakan, sapacucuan habis. Lalu ada, cuma sama bubuhan suku itu jua. Nah, Artad ibnu Syurahbil ini maju mengambil ini, dan ini nang paling wani lagi tersisa tah. Lalu langsung nang maju adalah Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib nang menghadapi. Dua tiga pukulan aja rabah lah sudah Artad ibnu Syurahbil di tangan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Tujuh. Yalah. Tujuh orang sudah nang membawa bendera gugur. Ulun ringkasakan aja. Nomor 8, nomor 9, nomor 10. Baganti-gantilah daripada Bani Abdiddar nah. Nomor 8 gugur pulang, nomor 9 gugur pulang, nomor 10 gugur pulang. Nah, nang di sini ulun handak masuk sedikit pembicaraan. Nang nomor 8, nomor 9, nomor 10, ini nang membunuh berasal daripada urang Madinah, daripada Ansar. Ngarannya Qazman. Qazman. Kalau nang tadi itu buhan Sayyidina Ali, Talhah, Zubair, itu Hamzah, itu orang-orang Quraisy, orang-orang Mekah benar aja. Nah, Qazman ini orang Madinah. Sakalinya harat benar jua. Nang kadalapan bunuhnya, batur ganti pulang ka sambilan, inya saurangan aja. Bunuhnya pulang, nang ka-10 dibunuhnya pulang. Bahkan sesudah nang 10 ini, Qazman ini masih ujar tu mambunuh enam orang lagi nang dibunuhnya daripada nang lain. Jadi sampai inya mambunuh sembilan orang, baru inya terbunuh. Nah, lalu sahabat-sahabat nah, ini kan ngaran hanyar nih, jakanu bintang baru ini, orang kada ada nang kenal siapa itu Qazman, kada tahu. Jadi lalu mamuji amun nang kisah Sayyidina Hamzah, orang tahu salawasan sudah, Sayyidina Ali, orang tahuan nang ngaran sahabat Nabi Zubair ibnul Awam, Talhah ibnu Ubaidillah, ini orang sudah maklum aja tamun bahadapan ini siapa nang kawa malawani. Nang Sayyidina Umar aja mamadahakan itu satu sama lawan 1000, saikung ini sama lawan 1000 tantara. Tapi Qazman ini ternyata hebat luar biasa. Orang lalu sampai pujian-pujian terhadap Qazman itu, dia demikian berani sampai membunuh sembilan orang kafir, akhirnya inya terbunuh fisabilillah. Luar biasa, sekalinya ada jua di tangah Ansar. Napa kata-kata Nabi? Nah, ini penting didangarakan. Ujar Nabi, "Huwa finnar." Qazman itu di neraka, ujar Nabi. Takajut barataan mendangar. Ini luar biasa berperang, maka Nabi mamadahakan di dalam neraka. Lalu ada salah seorang sahabat nang mencari, aku cari, ujar orang, ternyata Qazman itu belum mati lagi, memang rabah masih bahinak dan inya sampat bapandir. Ditakuni, "Napa Qazman, keadaan ikam kayapa?" Ujar Qazman, "Aku ini berperang bukan karena Islam, aku sebenarnya pura-pura aja masuk Islam. Aku jadi berperang, aku handak membela rakyatku banar aja, bangsaku banar aja, aku karena hamiyah, karena memelihara daerah banar aja, karena negara, karena bangsa banar aja, bukan karena Allah. Lalu lukanya itu, dan aku ni sakit banar, ujar Qazman, luka nang di gulu ini nah, saling sakitan. Lalu diambilnya pedangnya, lalu dipanggalnya sama sekali, mati bunuh diri. Itu satu pelajaran gasan kita. Apabila perang bukan karena Allah, karena napa-apakah, neraka sama dengannya. Nang bujur itu adalah perang itu karena Allah, maka langsung surga. Kan jadi nang membedaakan niat. Jadi ini salah satu kaina nang luar biasa, Qazman. Nah, tapi kebalikannya kaina, kebalikannya ada seseorang kafir. Nah, nang ditemukan jua oleh sahabat di tengah peperangan itu, orang kafir di Madinah. Artinya ada seseorang di Madinah nang kada hakun, beberapa kali dibawai masuk Islam oleh kakawanannya, kada hakun. Ternyata talihat umpat berperang di dalam peperangan Uhud. Umpat maju jua. Lalu langsung gugur pulang di perang Uhud itu tadi. Lalu ada nang mamadahakan lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, si nang kafir itu inya umpat." Ujar Nabi, "Inya di surga." Didatangi urang, diliati urang. Napa ujar urang, "Napa maka ikam umpat, ikam ni napa maka umpat?" "Aku," ujarnya, "tabuka hidayah tu malihat ikam tulakan, aku kapingin dan aku masuk Islam. Nah, langsung aku tulak mulai di Madinah, umpat langsung terjun, sakalinya babaya umpat perang, langsung mati." Ujar Nabi, "Barang siapa handak malihat orang surga nang balum pernah sambahyang, ni nah lihati mayatnya ini nah." Kada bisa sambahyang, baudu aja kada bisa, lagi sambahyang kada bisa. Kan berbeda lawan Qazman tadi tuh. Masuk Islam, langsung perang, langsung mati. Kada biasa sambahyang walau sakali. Nah, kemudian salah satu nang terkenal di dalam peperangan Uhud itu adalah gugurnya Sayyidina Hamzah. Sampai-sampai kita wayah ini aja, sampai wayah ini apabila ke Madinah itu ziarah ke Uhud, itu nang paling terkenal adalah ziarah ke kubur Sayyidina Hamzah. Dan walaupun sebenarnya di dalam kubur di situ ada 70 orang sahabat Rasulullah. Itu bermula sabujurnya daripada Jubair, ngarannya lah Jubair ibnu Mut'im ibnu Adi. Nah, orang kafir Quraisy. Kan Mut'im bin Adi ini salah satu daripada orang kafir Quraisy. Walaupun inya ada jasa lawan Rasulullah. Jasanya lawan Rasulullah itu yaitu umpat apa, malapasakan perjanjian nang ditempel di Ka'bah, di dalam Ka'bah waktu Nabi kita dikurung selama 3 tahun di Syi'ib Abi Thalib. Anu, walaupun akhirnya inya termasuk nang paling memusuhi Nabi jua, terutama sesudah Nabi kita bakisah tentang Isra Mi'raj. Nah, tetapi ini meninggal anaknya ini. Jadi anak daripada Mut'im bin Adi ngarannya Jubair ibnu Mut'im ibnu Adi. Dan ini nang ada dendam terutama lawan Sayyidina Hamzah sabujurannya tuh, Sayyidina Hamzah. Karena Sayyidina Hamzah ini membunuh mamarinanya. Sayyidina Hamzah dianggapnya, Sayyidina Hamzah lah nang mamarinanya terbunuh di perang Badar. Nah, tetapi sekaligus Sayyidina Hamzah itu mamarina jua pulang oleh Rasulullah, paman oleh Rasulullah. Nah, lalu di sinilah inya ada baisian budak daripada Habasyah, daripada Ethiopia, budak hirang, ngarannya Wahsy. Ujarnya Wahsy, "Ikam handaklah mardeka?" "Handak banar," ujar Wahsy. "Syaratnya sabuting aja, ikam bunuh pamannya Rasulullah, ngarannya Hamzah. Bila ikam kawa mambunuh Hamzah, ikam mardeka. Aku sebagai pembalas terbunuhnya pamanku di Badar." Ini Wahsy saurang nang bakisah. Karena Wahsy ini kena akhirnya masuk Islam. Dan ujar Wahsy, "Aku umpat beserta rombongan Quraisy itu menuju Madinah. Tujuanku kada, aku kada memusuhi orang Islam, aku kada memusuhi Rasulullah. Tugasku adalah kaya apa supaya aku merdeka. Dan tugas cara merdeka tadi yaitu membunuh Hamzah. Jadi aku kadada sadikit kadada umpat berperang, aku basimpan-simpan di higa pohon, ada di higa batu. Aku mancariin nang ngaran Hamzah. Itu aja." Dan sampai akhirnya ketika berada di belakang pohon melihat Sayyidina Hamzah sedang berperang. Anu, kaya apa peperangan Sayyidina Hamzah? Walhasil kadada nang kawanya menghadapi Sayyidina. Siapa aja mesti gugur bilanya berhadapan Sayyidina Hamzah. Sampai terakhir ujar anu nah, Sayyidina Hamzah itu berhadapan lawan seorang nang kuat luar biasa. Daripada, apa ngarannya, daripada Quraisy. Lalu terjadi mulai perang kata-kata. Cuma kada usah ulun anuakan kata-katanya. Padahal lucu kata-katanya. Handak lah tahu lah. Iya. Cuma ulun kada purun menyambat. Nya kaya itu, mamanya ini, mamanya nang musuh ini panyunatan. Bila panyunatan tu berarti nang disunat lalakian bibinian kah? Bibinian mamanya tuh. Oh, anak nang tukang tatak anu, jangan bisa sampai menyambat itu tuh. Sarik banar ini, memberi supan banar kalau dipadahkan tukang tataki itu tuh. Uma sarik banar, jadi bilang kaya nang singa tadi pang amuk menyerang Sayyidina Hamzah, Sayyidina Hamzah nang anunya aja sih dan bilang sambil sabalah tangan aja manu langsung dibunuh oleh Sayyidina Hamzah. Nah, pada saat itulah ujar Wahsy, aku lempar tombakku. Keistimewaan Wahsy secara pribadi dan secara umum orang-orang Habasyah itu adalah ahlinya melempar tombak. nang kada pernah maliset. Lalu mulai di balakang aja jua pulang nih Sayyidina Hamzah lagi bakalahi tadi nah. Lalu Wahsi dengan sakuat tanaga melempar tumbak itu lalu kana di balakang Sayyidina Hamzah tambus ka parut. Lalu ujar Wahsi, Sayyidina Hamzah itu maliati di parut timbul sudah tumbak. Musuh nang di hadapan mati sudah, tapinya rabah sudah. Lalu bapaling, kudanya nih bapaling. Lalu bapaling, lalu bajalan menuju aku. Malihat cahaya mata Sayyidina Hamzah tu aja, ujar Wahsi, aku ni kada kawa bagarak lagi. Ranai. Dan aku malihat rasa-rasanya mati sudah ada di hadapanku. Makin baparak, makin baparak. Kada kawa napa-apa lagi nang gamatar, nang kagum itu. Lalu turun dengan perlahan daripada kuda menuju awakku. Aku sudah malihat kamatian di hadapanku, ujar Wahsi, tahu-tahu tarsungkur. Taduduk Sayyidina Hamzah lalu rabah. Sebelum sampat mambunuh, jakanya masih ada beberapa detik, matilah Wahsy. Nah, lalu kucabutlah dari hadapan itu tumbakku, lalu aku tinggalakan ka balakang, lalu aku duduk di jauh daripada peperangan. Nah, itu kisah Wahsy. Nah, lalu sampai di Makkah, aku kupadahakan lawan majikan sudah kubunuh Sayyidina Hamzah, maka merdekalah. Kena beberapa waktu, kena Wahsy ini datang ke Madinah masuk Islam di hadapan Rasulullah dan ditarima oleh Rasulullah. Kan kadada dendam tuh di dalam agama Islam. Nah, itulah kisah gugurnya Sayyidina Hamzah, paman Rasulullah. Walaupun luar biasa ini, salah seorang pahlawan nang luar biasa, tetapi itu sama sekali kada mengganggu mental orang Islam. Nah, tatap aja perang terjadi. Nah, tarus saja, itu artinya gugur satu biasa aja, orang kafir sudah banyak lagi. Ada satu orang lagi lah. Ngarannya daripada orang Islam itu nang masuk dikenang kaya itu di dalam peperangan Uhud. Ngarannya Hanzalah. Hanzalah. Itu kena disebut Hanzalah Al-Ghasil. Hanzalah ini termasuk tadudi tulak. Orang hari Jumat tulak, seorang subuh Sabtu hanyar tulak. Aur. Napa maka aur? Aur napa? Kaya itu. Hanyar kawin. Jadi kada tapi tahu orang. Sudah subuh mendangar mana Rasulullah kadada di anu, ujar orang perang Uhud, lalu tulaklah badadas-dadas. Belum sampat mandi junub. Hanyar kawin, maklum aja. Kada sampat mandi junub. Sampai ka Uhud, melihat orang sudah berperang, umpatlah berperang. Hanzalah ngarannya. Banyak jua nah mematii orang kafir nah. Sampai bahkan di antara keistimewaan Hanzalah itu sampat sudah berhadapan lawan pimpinan perangnya sama sekali, yaitu Muawiyah. Jadi kawa manembus, padahal pimpinan perang itu di belakang. Muawiyah itu di belakang, dilindungi. Itu terakhir aturannya, menyamati itu terakhir. Sebagaimana Rasulullah berada di paling belakang. Pusat komando banar aja nah. Itu jadi sampai kawa manembus mencari Muawiyah, tadapat itu Hanzalah. Nah, tetapi ketika sudah berhadapan dengan Muawiyah, pada saat itulah ada seseorang nang melihat daripada Quraisy ini lalu maju, lalu menyerang dari samping, dari belakang, maka terbunuhlah Hanzalah. Ini kisah Hanzalah ini lah di antaranya itu ketika sahabat mengumpulakan batuntung peperangan atau kaya mengumpulakan mayat-mayat syuhada ini, itu salah satunya adalah Hanzalah ini awaknya basah. Saawakan, padahal kadada banyu di situ. Nah, lalu bingung, napa ujar sahabat maka basah, mulai kapala rambutnya basah sampai ke batis. Ujar Nabi, Hanzalah tadinya kada sampat mandi junub, lalu dimandii oleh malaikat. Itu arti Hanzalah Al-Ghasil. Dan salah satu jua nang perlu diketahui, Hanzalah ini adalah anak daripada Abu Amir Ar-Rahib. Abu Amir Ar-Rahib itu adalah kapala munafik, kapala orang kafir di Madinah sabujurannya tuh. Jadi Abu Amirnya dua orang tuh lah, nang tokoh nang dikandidat untuk menjadi raja Madinah. Madinah tuh handak baulah kerajaan. Kaina kita baisian raja aja. Itu nang nomor satu kandidatnya itu adalah Abu Amir. Kemudian nang kedua adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, tetapi ketika Nabi kita masuk, Abu Amir itu langsung keluar daripada kota Madinah, bahkan inya bepergian ke Syria. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul menetap di dalam Madinah, lalu pura-pura masuk Islam. Adapun nah ini terang-terangan. Jadi bahkan Abu Amir ini sebenarnya bergabung dengan pasukan Abu Sufyan. Jadi abahnya Hanzalah ini sedang, nah, kaya itulah tadi, abahnya orang kafir, tetapi anaknya sendiri menjadi orang beriman. Bisa terjadi kaya itu. Dan bahkan di sini banyak di dalam perang Uhud ini nang bahadapan dengan keluarga, ada nang badua baading bahadapan, ada nang badua bakuitan bahadapan kaytu tuh. Itulah jua semangat orang Islam di dalam membela agama, kada peduli kekeluargaan itu kada, itu mesti kalah dengan agama makalahan. Abu Amir ini nang mamusuhi banar lawan orang Islam. Bahkan inya sampat mendatangi orang-orang suku Khazraj, didatanginya nah. Artinya, "Eh, suku Khazraj, siap ikam ingat aja kalu lawan aku lagi. Aku ni bakas pamimpin ikam bahari. Ayo kita bejauh, jangan umpatan beperang membantu Nabi Muhammad," tetapi ditawaki oleh buhan Khazraj. Artinya, ikam ni kada orang kami lagi, ikam sudah kada masuk Islam, kada umpat di sini, kami ini sudah ada beisian pimpinan Rasulullah. Kan sia-sianya. Dan inya sebenarnya nang waktu pasukan Quraisy itu berada di Uhud, inya inilah nang baulah beberapa lubang gasan jebakan terhadap tentara Rasulullah. Abu Amir itulah nang baulah lubang, beberapa lubang di Uhud gasan menjebak Rasulullah dan tentaranya. Nah, nang kaina Rasulullah itu memang terjatuh di dalam satu lubang, itu lubang ulahan Abu Amir. Nang bergelar, inya sendiri memberi gelar dirinya Abu Amir Ar-Rahib. Ar-Rahib itu pendeta. Inya baulah karena inya umpat mempelajari agama waktu di Damaskus, di Syria. Tetapi Nabi sendiri memberi gelar Abu Amir Al-Fasiq. Itu gelar dari Rasulullah. Inya saurang manggalari Abu Amir Ar-Rahib. Nah, itu kaina jua di antaranya, nah lah, ya panjang pang kisahnya, rait, berait, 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 ya kalo lah. Nah, Abu Amir itu dengan Musailamah Al-Kadzab itulah nang baulah masjid saingan Masjid Quba, kurang lebih 50 meter mungkin di belakang Masjid Quba, amunnya pian ka situ tuh, di situ wayah ini cuma ada kabun kurma. Di situlah nang sebenarnya nang di dalam Al-Quran disebut Masjid Dirar. Nang diruntuh, disuruh runtuh oleh Nabi itu kaina nang akan datang kisahnya ada tuh. Nang لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Nah, itu lebih baik ujar Allah langsung mana ikam di Masjid Quba aja, kada usah masjid nang mewah nang di belakang, tetapi dibangun bukan karena Allah, dibangun sekadar untuk memecah belah orang Islam. Kan ulun tuh belakang ini rasa terbayangnya biasa ke Masjid Quba nya di sini nih bahari nih, anu, intangan kurmanya nih Masjid Dirar bahari bangunan Musailamah Al-Kadzab gasan menyambut siapa tadi, Abu Amir Ar-Rahib. Pas kita maandak bis biasanya di sekitar situ tuh. Kaina bila umrah. Masjid Quba. Hari Sabtu kasituannya kalo lah ka Masjid Quba nih sambahyang dua rakaat sama lawan baumrah jar Nabi, ya kalo lah gasan orang Madinah kan cerita. Umrahnya orang Madinah di Masjid Quba. Baudu tapi nya syaratnya mulai di rumah atau mulai di hotel. Nah, lalu ka Quba sambahyang dua rakaat. 4 rial pulang bulik. Dua kali minggu lagi, setengah bulan lagi lah ulun berangkat, insyaallah. Jadi ada minggu kaina, seminggu, minggu dudi, seminggu, hari Seninnya insya Allah ulun tulak. Jadi masih ada hari Minggu dua pengajian lagi, hari Jumat dua pengajian lagi. Doakan mudahan selamat. Minta ampun, minta halal barataan lah ulun nih kalau ada kesalahan. Dan ulun handak menyampaiakan, asal pian hakun aja nah, menyampaiakan salam pian barataan lawan Rasulullah. Hakun lah? Iringi ulun, guru. Ulun bakirim salam lawan Rasulullah dengan ucapan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Insya Allah kena ulun sampaiakan. Insya Allah dijawab oleh Rasulullah. 10 habis sudah pemegang bendera. Nang ka-11. Habis sabujurannya sudah nah lah bubuhan Bani Abdiddar nah. Lalu ada budak. Ada budak daripada Bani Abdiddar jua. Nah, tapi sudah dimerdekaakan. Istilah budak nang dimerdekaakan itu adalah maula. Jadi maula daripada Bani Abdiddar ngarannya Sawab. Jadi Sawab inilah nang ka-11 membawa bendera. Sakalinya malah Sawab ini tangalih dibunuh daripada 10 nang tadahulu. Nah, jadi ada-ada haja pulang lah. Di antaranya Sawab itulah sampat betiga atau labih. Sayyidina Ali, Sayyidina Zubair itu digerumuti makalan Sawab ini. Nah, pagat tangannya nang kanan itu dipingkutinya lawan tangan nang kiri. Pagat pulang tangan nang kiri dikapitnya lawan hujung sisa tangannya itu. Nah, sampai akhirnya terbunuh jua Sawab ini tadi. Nah, lalu ketika sudah gugur ini, Abu Sufyan kuriak-kuriak, "Ayo siapa lagi? Capat ambil, capat ambil dari Bani Abdiddar." Kadada nang waninya lagi maambil. Nang lain sudah kuambil, kucabut daripada Bani Abdiddar. Siapa aja nang handak bilanya maambil ini salajur bapindah. Ya tu pemegang bendera, nah artinya Abu Sufyan maambil kesimpulan, kadada nang waninya lagi. Nah, maka pada saat itu mulai kalahlah sudah. Karena setiap bendera kada kawa naik lagi, itu sama dengan berarti sudah kekalahan di dalam perang. Maka mulai mundurlah, mulai mundur, mulai kacau, sudah bukahan, sudah kadada nang waninya lagi. Apalagi nang di hadapan ini tokoh-tokoh nang besar daripada orang Islam nang kada kawa dilawan-lawan kada. Sayyidina Ali, walau Sayyidina Hamzah sudah gugur, tetapi saling banyakan lagi. Sayyidina Zubair ibnul Awam, Talhah ibnu Ubaidillah. Kemudian ada nang luar biasa di dalam tantara Rasulullah jua nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Nah, Talhah ini luar biasa. Ujar Sayyidina Abu Bakar, kalau kita bakisah Uhud, maka itu perangnya Talhah. Jadi Talhah ini nang luar biasa tadi, bilanya maju bahadapan orang kafir kadada nang kawanya malawan. Jadi nampak kepahlawanan Talhah luar biasa itu di perang Uhud. Dan salah satu nang luar biasa jua, yaitu nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Sa'ad ibnu Abi Waqqas ini nang lawan Talhah ini nang selalu mandampingi Rasulullah, kada pernah bapisah. Nah, dan keistimewaannya Sa'ad ibnu Abi Waqqas itu, dan ini salajur terkenal karena Sa'ad bin Abi Waqqas itu panahnya itu kada pernah meleset. Didoakan oleh Rasulullah supaya panahnya kada pernah meleset. Dan bahkan inilah, karena Sa'ad inilah nang menyelamatakan Rasulullah. Dan karena Khalid ibnul Walid itu ketika menyerang Rasulullah itu di akhir kena peperangan itu gagalnya itu gara-gara panah daripada Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Handak maju, mati tentaranya. Maju pulang, mati pulang. Sampai beberapa orang akhirnya mundur aja. Jadi satu-satunya penyebab mundurnya Khalid bin Walid kada kawa membunuh Rasulullah itu adalah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Nah, lalu kalah tadi sudah tuh. Urang kafir sebetulnya kalah bukahan. Sampai ujar salah seorang sahabat, aku malihat bibiniannya urang, napa ngarannya, urang Quraisy ini naik memanjat gunung. Kuriakan bukahan naik ke atas gunung. Itu maksudnya bibinian itu berada paling belakang. Amun sampai bibinian kalihatan berarti nang di mukanya habis sudah bukahan, kada tajaga lagi bini-bini saurang, termasuk di situ ada Hindun binti Utbah, bini daripada Abu Sufyan. Itu sampat bukah jua naik ke atas gunung. Nah, lalu pada saat inilah mulai terjadi tadi pelanggaran sahabat, yaitu nang 50 orang pemanah nang ditugaskan oleh Nabi berada di Jabal Rumat ngarannya tu lah. Wayah ini tu ada gunung nang halus, biasa orang naikan ke situ tu, bilanya di Uhud naikan situ banyak. Itu iya Jabal Rumat ngarannya. Arti Rumat itu sebenarnya gunung pemanah, para pemanah 50 orang ditempatkan oleh Rasulullah di situ nang baisian panah. Dari Ansar, bubuhan orang Madinah aja, pemuda-pemuda nah. Nang pasan Rasulullah sabuting aja sabujurnya, jangan pernah ditinggalkan ini gunung apapun nang terjadi. Itu aja pasan Nabi tuh, kecuali datang perintah daripada aku. Walau kami menang, ujar Nabi, ikam kada perlu turunan. Walau kami kalah, kada perlu turunan sampai kaya itu. Walau kami mengumpulkan harta rampasan perang, kada perlu turunan. Jangan ditinggalakan. Pesan Nabi sebenarnya jelas luar biasa. Jelas luar biasa. Nah, tetapi pada saat itulah terjadi pelanggaran tadi. Ada sebahagian tuntung anu sudah aja orang mengumpulakan, sahabat-sahabat nang di bawah itu mengumpulakan harta rampasan perang. Ditinggalakan bukah tadi oleh orang-orang kafir Quraisy, sebahagian manyasahi, sebahagian lagi mengumpulakan. Nah, inilah nang dudukan kadada gawian lagi nah. Jadi pernah tiga kali Khalid bin Walid itu hendak membantu dari samping itu diserang oleh nang ini, mundur Khalid bin Walid. Kena maju pulang, diserang pulang lawan panah, mundur sampai tiga kali, habis mundur kada kelihatan lagi Khalid bin Walid. Nah, lalu pada saat itulah tadi melihat orang turunan apa mengumpulakan harta, lalu banyaklah nang di atas gunung ini hendak turunan. Ini sebenarnya pelanggarannya tadi. Pasan Rasulullah jangan turunan. An cuma ada daripada nang di atas ini nang kada mambariakan turunan tu ada. Jangan, jangan turunan. Ingat kalau pasan Nabi, ujar nak jadi lalu disahuti oleh nang kakawanan nang banyak ini. Nabi tadi menyuruhkan selama masih perang ini, perang udah tuntung. Perang tuntung sudah. Tapi kan tadi Nabi kada mambariakan, artinya kita umpatan. Nah, lalu masing-masing ini. Walhasil, memang sebenarnya kalau kita memandang penyakit itu rame jua melihat duit gitu. Nah, banyak nang kada tahan jua. Rami mangumpulakan harta ini. Macam-macam nih harta rampasan perang nih, nang saling banyakan. Nah, lalu di situlah kada tahan godaan ini lalu turun. Nah, di dalam satu riwayat itu nang tatinggal cuma 10 orang. Jadi 40 itu turun, tinggal 10. Nah, lalu nang 40 ini membantu sahabat-sahabat nang di bawah nang lagi mengumpulakan harta rampasan perang. Jadi sebenarnya jaka kaya ronde atau tahap itu, tahap pertama selesai sudah dari perang Uhud itu dengan kemenangan mutlak di tangan orang Islam. Nang 700, orang kafir 3000 kalah. Nah, sampai di sini kisahnya. Nah. Dan bahkan orang Islam sudah mulai mengumpulkan harta rampasan perang. Nah, tetapi berbaliknya pun mulai di sini jua, saat ini 40 orang ini turun, tinggal 10 orang lagi nang bertahan maasi perintah Rasulullah. Nah, di sinilah diserang oleh pasukan Khalid bin Walid bagabung lawan pasukan Ikrimah bin Abu Jahal sama 100 200 inilah nang menyerang orang 10. Satu per satu meninggal matian nang 10 ini. Maju gugur, maju gugur sampai habis, lalu dikuasailah gunung ini oleh Khalid bin Walid. Dan dibantu oleh pasukan 100 Khalid bin Walid, 100 Ikrimah ibnu Abi Jahal tadi, maka 200 orang inilah nang menguasai gunung habis, lalu mereka turun menyerang dari belakang. Nah, jadi nang ini sudah sanjata kada anu, aur bibintingan macam-macam nah. Kada kawa lagi, di sinilah nang kacaunya orang Islam. An sabahagian bukah jauh manyasahi lagi, sabahagian mangumpulakan ini kada siap berperang, mulai di situlah kena berbalik kekalahan orang Islam. Nah, nang panjang lagi ceritanya nih kaya apa sampai kena Rasulullah selamat tapi nyata. Nah, dan Nabi kita kawa mangumpulakan kembali sisa-sisa pasukan. Nah. Insyaallah kena minggu nang akan datang aja, masih ada tadi 2 minggu. Kemudian ulun ingatakan lagi, masih undangan Minhajul Abidin hari Rabu ini kalau lah. Dan mudah-mudahan kena kita kawa menyelesaikan asrama, kawa maulah dapur, kawa maulah banyak lagi handak diulah, ada ulun handak baulah minimarketnya gasan keperluan kakanakan di dalam supaya kada perlu belanja keluar lagi bila sudah ada asrama. Kemudian perlu ada dapur umum dan lain-lain. Mudah-mudahan kena amal kita menjadi amal jariah, insyaallah. لقضاء الحاجات إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة.